Astuti, jala pajumpa hita di ari sadari on. Alai gomos so pangidoan na baru puna, tanggo bidi halak. Nga rap mamereng hita i ma simatuam boru nami na godang ma da helangku da. Rupani marhitehon on, unang mararujak patupahon holong maradophon simatua. Simatua i taanggap ma inongta, taanggap ma amanta. Da borungku da. Au memang porsea do au. Pola hubereng mulai na maradophon i ma namboru nami simatua. Alani i tangiang ripe na godang. Di tonga ni keluarga Gultom. Suang songon i do di tonga ni keluarga Tutu Batu. Tarlumobi di tonga ni huria ni Tuhanta. Ingkon patupahon parsaoran dame na gabe patupahon di angka las ni roha. Alani i molo pe sangkababa na boi hudok, boi pe na digohi bapa. Alai hudok ma hata umpasa sangkababa. Asa tubu ma hariara di holang-holang ni huta, ganjang uratna lomak bulungna. Parmeaman ni dakdanak, partubuan na tua-tua. Pininta pinasu ni ulaon di ari sadari on. Dakdanak na so jadi marmara, na tua-tua na so jadi anggia mamora. Asa tubuan laklak tubuan singkoru, lolo tubuan tua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Na gabe dongan na saur. Jadi alani bapa. Apalagi songon i do. I do tutu, hela, isi hot lion, on ma i do ho hela. Na ro ho segala ho. Hape fokuson nami saya bang. Ai boto ho. Toboi ma nian, ganjang umur na boru. Molo boi songon i baen ho, inang simatuamon, las roha nami. Umur nami pe inang panjang. Molo masuk lolo kami inang, dokter damang betul. Aje songon na markeluarga. Apalagi na mareda. Dongan marbara dei. I do. Marbada, marbada i holong molo. Olo. Aja songon i do inang, imana pe sarupa do i tu ni. Imana pe mareda do na marrumah tangga. Aja apalagi marhaha. Asa hamu marubat. Asa tamba sehat. Songon i ma sidohononku, tu helangku, songon i do tu borungku. Boto damang hela. Songon torop ni rambu on ma torop pinomparmu. Tubu ma inna hariara di holang-holang ni huta. Sai tubu ma anakmu na marsanak na martua. Emma tutu. Masalah ni anakmu, mauliate ma. Emma tutu. Adong roha. Ale di balik ni adong boto las ni roha. Ndang mungkin na angka na uli na denggan na manjoloi iboto sian ahu. Jadi sidohononku tu ho iboto, burju ma ho ito tu lae on, jala burju ma ho tong marsimatua, songon dia ma burjum tu natorasta tu hami anggi ibotom. Songon i ma tong haburjuonmu tu nasida namboru on, nang songon i hahadolim, nang songon i dohot elam. Jadi di laengku pe, dohononku do saotik hata. Lae, ibotongkon lae, burju do lae na. Marpangidoan ahu lae, sai anggiat ma nian di rumah tanggamuna, unang adong angka perselisihan, marsianjuhon hamuna. Molo adong masalah di hamu, unang pintor marlalu tangan. Ndang boi songon i lae, denggan hata hamuna. Masalah i pasti boi diponcahon molo dos rohamuna. Jadi sai anggiat ma tutu jadi keluarga na berbahagia hamu. Sai hatop ma tubuan anak dohot boru hamu. Molo tung pe ulos tipis sitorop rambu, sai anggiat ma tutu las dagingmuna mamangke on. Songon i ma hata na boi tardokkon ahu, songon ahu ibotom siangkangan, atangki mardongan mauliate. Amang parmusik nami. Di na naeng pasahathon ulos hata ma hami. Asa baen damang ma gondangna na partusi.